Selâm aleyküm, sayğılı dostlarımız! Mana, endi bir yıl da keçti ve sabırsızlıqnen beklegenimiz Ramazan ayı kene bizim qapılarımızğa kelip qaqtı. Ve Alla qısmet etse, bugün mana endi arfe gecesi, arfe aqşamı ve yarından biz orazanı tutıp başlaycaqmız. Ramazan ayına endi adım bastıq. Ramazan ayı endi keldi ve onı beraberliknen qarşılamağa ve beraberliknen keçirmege, Alla qısmet etse, tırışacaqmız. Elbette ki, selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı, mubarek olsun deymiz ve niayet bugün biz kene de bu studiyamızda sizlerni selâmlaymız ve sizlerge, sayğılı seyircilerimiz, güzel haberimiz bar. Aslında bir ay devamında er kün bu studiyada sizlerni Tair oca İbragimov ve men, Zenife Ablayeva, sizlerni Künde selâmlaycamız ve bizim studiyamızda ocalarımız bulunacaq ve sizlerni meraqlandırğan suallerge cevaplarnı berecekler, inşalla. Şimdi ise, sayğılı seyircilerimiz, elbette ki, bugün Arfe künü ve bu Arfe kününde biz bu kün aqqında laqırdı Bizim halqımızda etecemiz, aslı böyle elbette bir. ki, nasıl adetimiz bar bu künnen bağlı ve aslında bugünki künde Olğan şaraitlerge köre Ramazan ayımız nasıl keçirilecek diye bu suallerge cevapnı berecemiz ep birlikte. Bu sualge cevapnı bizge studiyamızda bulunacaq musafirimiz yardımcı olacaq bermege. Şimdi ise hatırlatmağa ister edim, bizim studiyamız canlı. Yani çalışmaqta ve telefon bağımız da bar, siz onı ekranlarıñızda köredirsiñiz. İşte, bizim subetimizge qoşula bilesiñiz. Şimdi ise, sayğılı seyircilerimiz, keliñiz, ep birlikte azırlanğan güzel bir levhanı seyir eteyik. Bu levha, elbette ki, Arife kününe bağışlana. Buyurıñız. Yarın musulmanlarnı büyükten-büyük bayram bekley, çünki bütün dünyada Ramazan ayı başlana. Qırımtatarlar içün bu kerçekten te balaban bayram. Halqımız oña bir yıl devamında azırlana ve Allağa şükür, bu Ramazanğa da yettim dep quvana. Bugün ise Arife. Qırımtatar ailelerinde bu kün nasıl ötkerile? Onı bilmek içün Seytumerovlarnıñ ailesine keldik. Selâm aleyküm, Aliye hanım. Aleyküm selâm, hoş keldiñiz, hoş keldiñiz. Buyurıñız. Bizim milletimiz adet olaraq Ramazan başlanuvından bir kün evel Arife kününi qayd ete. Bu künü adamlar mubarek ayğa azırlıqlar köreler, bazıları musafirlikke baralar. Biz de bu arife kününi Bağçasaraynıñ eski şeerinde yaşağan Aliye hanım Seytumerovanıñ ailesinde keçirdik ve olarnen beraber Ramazan ayına azırlandıq. Aliye hanımnıñ aytqanlarına köre, olarnıñ ailesi sürgünlikten evel olğan ananelerini saqlap qalmağa tırıştı. Böyle adetlerniñ sırasında güzel etip evlerniñ cıyıştırmaq ve lezetli aşlar pişirmek de bardır. Lâkin biz barıp çıqqance, bu adetlerniñ çoqusını Aile hanımnıñ aile azaları endi yerine ketirgen edi. Biz ise lezetli aşlar pişirmege qoşuldıq ve arife künü pişirilgen aşlar içinden qırımtatarlarda adet olğan çiberekni azırlap başladıq. Yani bir ananeni daa küttik. Arife künü daa eski vaqıtlarda bu lezetli yemekniñ qoqusı soqaqlar boyu yayıla edi. Amma çiberekniñ pişirilmesi mecburiy degil. Eñ esası bu eviñizden qoqu çıqarmaqtır. Endi çiberek olmaq adet oldı. Çiberek yapmasañ, özüñe bir bir şeyni yañlış yapqandayın duyasıñ. Böyle köbete yapsañ da ola. Nasıl aş olsa da, fuqare adam, çaresi olmağan adam qartop qızartsa bile ola. Eñ esası qoqusı çıqar. Qoqu çıqarmaq, e. Uzbekistanda olğan vaqtımızda, endi qonşular uzbek edi, uzbekler adet olar pilâv yapalar. Bizge olarnıñ pilâvları mot. Em eviñde çiberek olıp da, o da sağa çiberek ketirse, bir motluğı yoq. Adet üzre pişirilgen aşlarıñıznen mıtlaqa qomşularıñnı sıylamaq kerek. Bunıñnen milletimiz evel-ezelden saqlanıp kelgen ananelerimizni küteler ve elbette ki, Allah ögünde sevap qazanalar. Adet üzre Aliye hanımnıñ ailesinde pişirilgen aşlarnı balalar darqata. Amma bugün bu işte biz de yardımcı olmağa istedik. Şefqat ta, evdesizmi? Üydem, üydem, keliñiz. Selâm aleyküm, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, hoş keldiñiz balalar. Arife Allah künleriñiz sağlıqlarıñnı hayırlı bersin. olsun. Sağ oluñ. Alla çoq bayramlarğa yetişsin. Amin ya Çoq Rabbim. Cümlenen orazalarğa beraber. yetişsin. Cümlenen beraber. Amin ya Hayırlı Rabbim. ketişatlar, hayırlı künler bolsun. Aliye hanım ayta ki, qomşulardan ğayrı uzaqça yaşağan, amma özleri endi pişirip olamağan soylarımıznı, qartlarımıznı da mıtlaqa sıylamaq kerek. Çünki milliy adetlerimizge köre, er bir insan bu muqaddes aynıñ kelgenini is etmek kerek. Elhamd aleyhim, ğayrı mağdub aleyhim veled-dallin, amin. İşte, sayğılı seyircilerimiz, güzel bir levhanı seyir ettik, amma qayd etmege kerek ki, bu levhamız bizim arhivimizden alınğan bir levha, çünki bilemiz ki, bugünki şaraitlerge köre, yani karantin sebebinden, atta bizim mühbirlerimiz bizim seyircilerimizge qatılıp olamay ve çekimlerni yapıp olamaymız, amma kene de, şükürler olsun, bizim arhivimiz pek büyüktir ve böyle meraqlı levhalarımız bar ve biz imkân, bizim imkânımız bar bu levhalardan sizlernen paylaşmağa. Şimdi ise, sayğılı seyircilerimiz, bizim studiyamızda endi musafirimiz bulunmaqta. Tair oca, buyur. Evet, men aytırım şıñ. Afsus ki, ebet, şu levhalarnı çıqarıp olamaymız, arhivten olğan, arhivlerde olğan videolarnen qullanamız. Çünki bu adette büyükten-büyük bir teren manası bar ve o qoqularnı duyğanda kerçekten de bir keyf alasıñ. Ve bu keyif aqqında, bu adetimiz aqqında sizlernen paylaşmaq içün ve bu efirimizde laf etmek içün şimdi bunda musafirimiz de otura, müftiyatımızdan müftiy muavini Raim oca Gafarov. Studiyamızğa hoş keldiñiz. Sağ oluñız. İşte, hayırlı arfeler deymiz. Endi mubarek Ramazan ayımız yaqınlaşa, atta endi yaqınlaştı desek de doğru olur, çünki bu gece endi turacamız Endi keldi. Elbette, keldi. Raim oca, işte bu adetimiz aqta laf etecek olsaq, yani bazı insanlarımız aytalar ki, böyle bir adet yoqtır diye, yani qoqu çıqarmasañ da olur, onıñ iç bir manası yoqtır diye. Asılda arife kününde çıqarılğan qoqunıñ manası nede? Endi sözge başlamadan evel her kesni tabi selâmlayım. Kerçekten baqamız vaqıt endi Ramazan ayı hayırlı olsun demege mümkün, çünki bizde millette adetler episi dinnen bağlı. Onıñ içün bizde ne aytalar, mına bu künge bizge cuma aqşamı deyler, çünki kerçekten cuma mına aqşamdan başlanğanı içün inşallah mına bu gece bizde birinci teravihler qılınacaq, bunı da aytmaq isteyim. Ve bizde, tabiy ki, adet olğan şeyler, işte bu künne biz Arefe deymiz ve bu künde de bazı milletimizniñ öyle adetleri bar ki, kösterilgeni kibi, bu arhivden kösterilgen şey, yani çibereklerni bir şekilde qızartıp, onıñ qoqusını çıqarmaq. Manası pek balaban, çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, dey ki, yani qomşusı aç yatqanı vaqıt, Özü toq olğan bizden degildir, dep buyura. Ve aslında bizde işte er hangi bir şey başlanğanı vaqıt bütün müslümanlarğa, bütün insanlarğa, qomşulara duyurmaq içün onı, kerçekten de böyle fırsatlarnı milletimiz qullanğan edi. Bu qoqu çıqarma meselesi de andan keldi. Çünki asıl mana qoqu çıqarıp da işte qomşunıñ burnuna ketsin manası degil, asıl olğan şey, o pişirgen şey, Tair ocanıñ da aytqanı kibi, o insanlarğa alıp barmaqtır, qomşularnen paylaşmaqtır. Tabiy, işte, bugüne bugün siz o neni arhivten çıqarasıñız, çünki çekmege böyle bir kamerağa çıqarmağa çareñiz yoq. Er şey Allahu Teala bizlerge çarelerge köre bere. Bizim imtihanımız şu anda berilgen meselege köre berile. Ve bugün de, inşallah, men belesem, er kes qorantalarında bugün bir şeyler hazırlıq yaparlar ki, maqsat yaqınlarımızğa, Qorantamızğa yarın Ramazan olğanını bildirmek, balaçıqlar quvansın, çünki bizim içün bu balaban bir bayramdır, bir bayramdır ve onıñ içün bizim milletimiz de işte böyle eñ güzel aşlarnı pişirip, bu bayramlarnı qarşılay edi. Evde de olur, pek isteseler, men belesem, yaşlarımızğa bir tabaq çiberek de alıp da yollasalar, endi pek ziyade karantinni de bozmazlar men dep tüşünem. Amma endi işte o çarelerge köre bunı mutlaqa yapmaq kerek. Bu adet dinimizde Asıl böyle baqañız vaqıt yoqtır, derler siziñ sualiñizge, amma yani er şey dinde olacaq degen şey de yoq, çünki adet dinimiz boyunca pek müim bir şeydir. Ne içün? İslâm fıqhında bile adetnen bağlı bazı meseleler bar. Nedir o? Çünki böyle istidlâl deymiz, yani bir delil çıqarma meselesinde adet de böyle baqamız vaqıt bütün delillerniñ arasında beşinci ya da altıncı yerni ala, o qadar müim, çünki er hangi bir hakim, Bir qarar çıqaracaq olsa, o qararnı çıqarğanı vaqıt, meselâ, bir qavğa çıqtı, şamata çıqtı, insanlar özlarında bir şey añlamadılar, ne yapmadılar, degendayın, o zaman hakim dey ki, bu yerniñ adeti nedir, bu bu söz bu yerde qaysı manağa kele ve ne yapmaq kerek dep, o adetke köre bir ne çıqara, bir qarar çıqara. Onıñ içün adet degen şey bizde pek müimdir. Tabi, endi biz bugün bayramdır, onı aytmaq isteyim, quvanmamız kerek, Ramazan ayı keldi dep, böyle qavğa-mavğa meselesi, endi adet soradıñız, andan bardıq. Aslında, asıl er keske men mından aytmaq istegenim şey, iç kimse ümidini coytmasın, iç kimse böyle kederlenmesin. Bilem, endi bizim hayatımızda birinci kere böyle bir Ramazan belkim olacaq, Çünki eski vaqıtlerde işte iftarlardır, teravihlerdir, er tarafı böyle ap-açıq edi. Birinci kere bu şekilde olacaq, amma bu da Allahtandır. Ne qadar qıyın olsa bizim imtihanımız, o qadar da sevapları Allahu Teala bizlerge daa ziyade berile. Ve endi sözge başlamaq isteyim, ne içün böyle bir quvanğanımız Ramazannen alâqalı, ne içün bayram olğanı. Çünki bu bizim içün kerçekten balaban bir rahmet. Bu ay bizge pek balaban bir rahmet. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, ayta ki, işte, Ramazan ayı kelgeni vaqıt bütün cennet qapıları açılır, dep ayta, bütün cehennem qapıları qapanır, dep ayta, ve şeytanlar zincirge vurulır, dep ayta. Şu anda biz kederlenemiz. Ne içün? İşte, ne bileyim, camilerniñ qapıları qapı, qapalı, ya qapalı degil de, işte, o manada. Bu mevzuğa biz birazdan Keçermiz, amma daa bu adetten bağlı daa bir sualim bar menim. Yani bazı insanlarımız, qartlarımız atta aytalar ki, qoqu çıqarğanda ölülerniñ canına tiysin diye böyle bir laf bar. Yani bu lafnıñ, bu kelimeniñ manası nede? Ve böyle şey barmı aslında? Böyle aytmaq mümkünmi? Öyle aytmaq mümkün. Her ne qadar bazıları qarşı çıqsa da, öyle aytmağa mümkün. Ne içün? Çünki Hazreti Peyğamberimizge, sallallahu aleyhi ve sellemge, bir keresinde bir tane yaş bala kele ve soray, dey ki, anam-babam bu dünyadan ketti, men olarnıñ arqasında ne yapa bilirim? dep sorağanı vaqıt, Hazreti Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, cevap bere, dey ki, sen, dey, yaqınlarını, soylarını, onlarnı topla, Onlarnı aşat ve onlar içün bir istiğfar etiñiz, dua etiñiz degen şey onı ayta. Onıñ içün bütün bizim dualarımız bu qaidege bağlı. Ne içün? Dinimiz boyunca insannı aşatmaq pek balaban bir sevaptır. Ve bunıñ yanında işte baqamız vaqıt kefaret deymiz, meselâ, kefaret meselesinde bile biz baqamız vaqıt alıp da İslâm boyunca adamları aşatmaq kerek. Yemin kefareti olsun, başqa kefaretler olsun, aynı şekilde de işte baqamız vaqıt, eger adam oraza tutıp olamasa, bilemiz ki, yani ne yapması kerek, adamlar tutmaq kerek. Ne içün? Çünki mında balaban bir sevaplar bar. Ramazan ayında Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem buyura, dey ki, kim oraza tutqanğa tekrar bir şeynen, sunen ya da bir tane böyle hurmanen bile aşatsa, balaban bir sevap qazana, sanki bütün kün oraza tutqan kibi sevap qazana ve demek ki, sevapları bar. Ve biz alıp da o niyetnen, eger böyle hayırlı evlât olğan bir bala degenimiz vaqıt anasını, babasını unutmasa, onlarnıñ adından böyle hayırlar etse, inşallah onlarğa da yete ve tabiy ki, alıp da aşatqanı vaqıt, işte, onlarnıñ canlarına tiysin degen bu bir dua sözüdir. Çünki biz öz keçmişlerimizni unutmamaq kerekmiz. Eger bugüne-bugün bizim bugün alımız bu şekilde olsa, Mında onlarnıñ pek balaban bir payları bar, onlar olmasa edi, biz de olmaz edik, bunlar da olmaz edi. Onlar bu dünyadan kettiler, biz onlarnı unutmamaq kerekmiz. Em namazlarda, tabiy ki, er vaqıt biz onları atırlaycaqmız, amma bunıñ yanında da er hangi bir hayır-hasanat yapqanımız vaqıt, em özümiz adından, em de onlarnıñ adından yapsaq, yahşı olur. Onıñ içün bu sözüñ manası, alıp da adam bir hayır işley, bir sevap qazana ve dey ki, ölülerniñ canları tiysin. E, aş meselesinde de aynı şey, yani alıp da aş ata ya da işte aqçasını bere, amma niyeti dey ki, Alla, sen bilesiñ, men işte men bu yahşılıqı seniñ içün yaptım, eger bir savabı barsa, onları da işte, ne bileyim, anamğa, babamğa, qartbabamğa, kim kim barsa, kim ketken olsa o dünyağa, onlarnıñ da canlarına tiysin dep, o şekilde tabiy ki, bir Aynıqsa, niyetnen kire. hadiste Peyğamberimiz Muhammed salâlâhu aleyhi ve sellem aytqanı kibi, üç amel bar ki, kitapnı qapatmağan, yani ona yazılmağa devam etkeni kibi, onıñ kibi şu yerde hayır bir nesil bir hayır iş yapqanda, o da yazıla bilgenimizge köre. Ve bu meselede böyle bir daa sual, Raim ocam, baqıñız, Bugünki künde bu al, yani öyle al ki, çoq insanlarnen bağ tutıp olamaymız, bir yerge toplanıp olamaymız. Amma Ramazannıñ daa bir böyle ruhu, insanlarnı birleştirgen, bir yerge toplağan daa bir merasimimiz bar, adetimiz bar, bu iftarlar yasamaq, yani insanlarnı toplap, şu yerde kene bütün etrafqa qoqu çıqarıp, iftarlarnı ötkermek, keçirmek. Şimdi bu alımızda iftarlar meselesi ne olacaq, yani böyle şaraitte? Raim Endi. oca, laf bağışlarsıñız, sualge cevap vermezden evel, keliñiz biz telefon bağını qabul eteyik. Bizim seyircimiz telefon açqan. Buyurıñız. Alo. Alo, buyurıñız. Eşitelermi? Buyurıñız. Yahşı, yahşı, uzaqlaştım. Selâm aleyküm, rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selâm ve Aleyküm rahmetullahi ve berekatuhu. Cümlemizge. Bu Ramazan ayları da başlanğıçı künleri de şerefli ve mübarek olsun. Allah Mende razı olsun. bir sualim bar, mına şu, mına bugündeki Arife kününde qoqu çıqarış meseleleri biraz çeşit türlü tüşünceler bar bizim halqımızda. Şu qoqu meselesi boyunca bolğan ne meselelerni, şu meseleni añlatıp ötseñiz degen edim. Nasıl mesele, ağam? Tafsilâtlıca buyurıñız, çünki biz bu arife meselesine bağlı olğan, yani sualni açıqladı ocamız. Mümkün ya da yasaq olğanını biraz evel açıqlağan edi bu sualni. Siziñ daa bir sualiñiz olsa, buyurıñız. Eşitmegen edim, mına şu bizim halqımıznı çeşit türlü neleri, ne tüşünceleri bir-birevine uymağanı meselesi boyunca da, ne. Añladıq. Çoq sağ oluñız sualiñiz içün. Añladıq. Çoq sağ oluñız. Raim ocamız şimdi mahsus siziñ içün, qısqadan olsa da, kene de bu sualge cevapnı berir, men bellesem, Endi soñ er kesin, buyurıñız. tabi ki, bir taraftan böyle baqqanız vaqıt, canı bu meselege yana, er kesde ki farqlı-farqlı tüşünceler kele. Şu anda bütün dünya bir virusnen böyle qavğa ete degendayin küreşe, bunıñ yanında da böyle de virusler ola ve adamlarnıñ başlarını da aylandıra bileler. Kene de tekrar men etem, qısqa bir şekilde, yani qoqu çıqarma adeti güzel bir adettir, bu adettir, Yani alıp da bunı doğru bir şekilde ibadete bağlamaya kerekmey, lâkin bunıñ yanında bu bir sadaqa olğanı içün, onıñ da tabiy ki mutlaqa bir sevabı bardır. Endi qoqu pişirmekniñ ya da onıñ dumanıñ ya da qoqusınıñ ölülerge böyle bir faydası yoq. Amma o berilgen aşnıñ alıp da on sevabınıñ onlarğa tabiy ki bir sevabı bar, yani onlarğa bir faydası bar. Allahu Teala yapacağıñız bütün bu hayırlarnı Kerçekten de, bütün keçmişleriñizni, inşallah, onlarnıñ sayesinde maqamlar yükselsin. Hazreti Peyğamberimizge, sallallahu aleyhi ve sellemniñ, añlatqanı bir hadis-i şerif bar, O bir dünyada eki tane ana, baba, onlarnıñ maqamları cennette yüksele. Soraylar, ne içün yükselttiñ, ya Rabbi, dep, biz endi öldük, endi yahşılıq yapıp olamaymız. O da, Allahu Teala onlarğa cevap bere, ayta ki, seniñ balañ, seniñ, sizlerniñ içün istiğfar yapa, dep ayta. Onıñ içün biz de o mantıqnen baqamız vaqıt, bütün yapqanımız güzellikler, bilemiz ki, bazı ibadetler bar, bala endi ölgen ana-babası yerine yapa bile degenday, onıñ içün bunları da aynı şekilde biz qıyas etip, aynı şekilde etemiz ki, inşallah Allahu Teala bunları qabul eter, mına Ramazan ayı rahmet ayıdır, er şeyniñ sevabı daa ziyade berile, Ve Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurğanı kibi, Kullemal a'malu binniyat, bütün ameller niyetke köredir. İnşallah Allahu Teala niyetke köre bersin. İnşallah. Ocam, daa bir bağımız bar. Ebet. Keliñiz, onı da qabul eteyik. Buyurıñız. A? Buyurıñız, diñleymiz sizni. Raim ocağa bir sözümiz bar edi. Böyle bir teklif tüşti. Buyurıñız. Selâm aleyküm, aqşam Aleyküm şerifleriñiz selâm, hayırlı Allah razı olsun. olsun. Aleyküm selâm, sağ oluñız. Nasıl teklifiñiz tüşti? Ocağa bir sualimiz bar, mına aytqan bir eto aytqan adamlar çıqtı. Üç kün başında oraza tutmaq, üç kün ortasında, üç kün de soñuna. Bu sualge aytsañız nasıl olar edi? Añladım. Endi bir dane mesele bar, ona baqğanımız vaqıt, tabiy, mında külemiz, amma aslında, bilesizmi, Ramazan ayı bizim içün böyle mahsus bir aydır. Ne içün? İslâmnıñ şartlarından birisi, bu ayda büs-bütün orazanı tutmaq. Oraza tutqanımız vaqıtta, işte, imsak degenimiz, mına, tañ yeri ağarıp da, küneşniñ batqanı vaqıtqa qadar oraza tutmaq, yani içmemek, aşamaq, cinsiy munasebetlerden uzaq olmaq. Bu bir ay boyunca yapıla. Bir ay boyunca yapıla. Alıp da üç kün başında tutsa, ondan soñra üç kün ortasında tutsa, üç kün alıp da soñunda tutsa, işte o doquz künniñ sevabını alır, lâkin bunıñ yanında qalğan bütün künlerinden mahrum qalır. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, dey ki, Ramazan ayında eger birisi bir nesi olmayıp, bir mazereti, yani hasta degil, yolğa çıqmadı, yani mazeretsiz, bir qabaatsız, qabaat, böyle alıp bir sebepsiz alıp da bir kün orazanı tutmasa, o vaqıt bütün yıl oraza tutsa bile, o bir künüñ yerini toldurıp olamaz, dep buyura. Onıñ içün hasta olmağandan soñ, apaylarnıñ bazı halları bar, onlar olmağandan soñ, yolğa çıqmağandan soñ, bizim musulman olıp da endi aqlımız başında olsa ve ergenlik, yani bülüg çağına ulaşqan olsaq, o vaqıt biz bir ay boyu Ramazan ayını orazanen keçirmek kerekmiz. Bu hadisniñ bir daa başqa şeklinde men eşitken edim, bir yıl degil de, bütün ömür devamında bile insan er kün orazanı tutsa bile, onıñ yerini yerine ketirip olamaz, yani sevabını Endi alıp onen olamaz dep. bağlı farqlı rivayetler bar. Tabi ki, şaqalar da eteler insanlar bu haqqında, deyler ki, işte, işte yarım kün oraza tutsaq, ne yapsaq degen şey. O yoq, balaçıqlar içün qullanalar, daa ergenlik çağına İrişmegen balaçıqlarımız mına şu anda er kes evde. Onları alıştırmaq içün tabiy mümkün, yani onlara zaten farz degil o. Alıp da işte yarım kün alıştırmağa, bala da quvana, bala da işte istey, dey ki, men de orza tutayım dep ayta. Endi balaçıqnı ne yapmaq içün o şekilde yapalar. Lâkin aqlı başında olğan, sağlıqlı olğan musulman adam Ramazan ayını işte alıp da mına bu Aqşam bu gece niyetlenip, endi er kün içün farqlı-farqlı niyetler alıp, bir ay boyu tutacaq inşallah. Çünki bu bir aylıq bir ibadettir ve sadece mına şu Ramazan ayına mahsustır. Çoq sağ oluñız, Raim oca. Daa bir telefon bağımız bar. Keliñiz, onı da qabul eteyik, soñra ise sualge cevapnı devam eterik. Buyurıñız. Buyurıñız. E, mümkün. Eşitemiz. Aleyküm selâm. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Allah razı olsun. Buyurıñız. Mına, Arife künü qoqu çıqarğanda, etni qoñşularğa berseñ, kömürci ayta, Ölüleriñizniñ canına tiysin, kömürci ayta, Ölüleriñizniñ ruhuna tiysin. Nasıl doğru aytmağa kerek? Kene de bu sual, yani Raim oca, insanlarnı raatsızlay. Endi, yoq, o müim bir mesele. Ne içün? Çünki bazıları çıqıp da, işte, ölülerniñ canına tiysin degen aytmañız. Ondan soñra, ne bileyim, Ölülerniñ ruhuna tiysin dep aytmañız dep çıqqandan soñ, tabiy ki, mında tiyme meselesi yaman bir manada degil, yani canıma tiydi degen laf bizde bazı vaqıtlarda endi boldurttıñ, bezdirdiñ manasına kele de, onıñ içün deyler ki, bekim işte canına tiysin demeñiz, ruhuna tiysin dep aytıñız degen, o andan çıqqan bir laftır. Aslında ekisi arasında bir böyle yaman manası yoq, o da, bu da aynı şekilde qullana bile, çünki böyle alğanıñız vaqıt, yani Candır, ruhtır, Quran-ı Kerimde ayta, saña ruhtan sorağanı vaqıt, onıñ bilgisini bir tek Menim qatımda olğanını onlarğa bildir, dep buyura. Tabi ki, ruh meselesi bizim içün öyle pek müim bir meseledir, amma bunıñ yanında da işte ruhtır, candır, biz onları ekisini arasını bu meselede asıl da ayırmaymız, çünki ekisi de bir manağa kele, asıl olğan şey, mına andan qazanılacaq bütün sevapların işte o ölülerimizge bir şekilde yetmesidir. Başqa Em bir manası ruhuna yoq. tiysin, em ölülerniñ canına tiysin desek, yalnış olmaz, yani İç bir mümkün. şekilde olmaz. Halqta Ekisini aytmağa mümkün. Halqta da ne içün bu mesele böyle çıqa, men bazıda laf etkende rast keldim, yani insanlar böyle añlayışı bar, yani can degende, demek, yani insan tiri olğanda Tiri, evet. içinde olğan can dep añlaylar. Ruh degende endi keçingen soñ o ruh añlaylar. Evet. Ve ne deyler, yani Canlı degende, yani canlı deymiz de, yani insan tiri olğan meselesi. Ve onıñ içün insanlar böyle tüşüne ve deyler, nasıl etip sen onı canlı insanğa birisine bağışlamañ mümkün, o endi keçindi, bedeni endi çürüp ketti, yoqtır dep, aysa endi ruhuna aytmaq kerek dep, böyle bazı Fikirler peyda ola. fikirler peyda ola. Yani insanlar arasında böyle tüşünceler peyda ola. Keliñiz, daa bir telefon bağımıznı qabul eteyik. Yani, köremiz ki, dindaşlarımız endi sağınğan, belli ki, bizim canlı yayınlarımıznı. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Selâm aleyküm. Aleyküm Aleyküm selâm. selâm. Selâm aleyküm. Aleyküm Aleyküm selâm, selâm. ağam, buyurıñız. Ağamız, lütfen, televizorden biraz. Keyfleriñ hayırlı bolsun. Sağ Allah oluñız. razı olsun. Televizorden uzaqça turıñız, lütfen. Men uzaqqa kettim, bilem. Aqşam şerifleriñiz hayırlı bolsun, Sağ oluñız. Ramazan aylarıñız hayırlı bolsun. Cümlemizge. Bizim Raim ocamızğa da hayırlı taraflar bersin, Alla sabır bersin bu ocamızğa. İçindeki sen bu Hoşkelbeden din cemiyetiniñ reisi İzzet sizge telefon açtı. Alla razı olsun. Men bek bile ğururlanam, bu aylarğa mutlaq bu ayda, bu yılda bile oraza alıp barıp, böyle aylarda bile ne vaqıtte, bu hastalıq vaqtında üyde oturıp da. Allah razı olsun, bütün cemaatımızğa sabırdan otura, mına şimdi üyde qısmet olsa teravih namaz yapacamız, bütün ibadetlerni alıp baracamız. Sizler ne qadar bir Raim ocamız bizge terbiya berip, böyle dersler berip, Allah razı olsun sizden. Mına Tair bey de mına men yahşı bilem bu ocalarımıznı, bütün Din cemiyetlerden bütün halqımızğa, bütün, bütün Qırım boyunca halqımızğa Alla sabır bersin, Alla savlıqlarını bersin. Bu orazalarından sabır alıp barıp da, sabırlı alıp barıp, bütün dünyağa böyle yahşılıq bersin. Amin, ya Amin, Rabbim. Sağ amin, çoq oluñız. çoq sağ Er oluñız. vaqıt siz, mına Raim ocamız, siz er vaqıt bizge ders berdiñiz, bizge bir buçuq yıldan berli biz qatnadıq, bardıq. O, bir-eki bir şeyler bildik, bilmedik, Alla Taalâ özü bile. Aman, er şey Allahtan razı olsun. Sağ oluñız, Alla razı Çoq olsun. sağ oluñız, İzzet ağamız. Biz de Hoş Keldi qasabasına selâmlarımıznı yollaymız bizim studiyamızdan ve bizge qoşulğanıñız içün Allah razı olsun deymiz. Şimdi ise keliñiz, mına İzzet ağamız bu teravih namazları aqqında ayttı, keliñiz tafsilâtlıca bu sualge keçeyik. Amma ondan evel teklif etem Müfti beyniñ yazılğan, milletimizge yazılğan muracaatnı diñlemege. Keliñiz, buyurıñız, baqayıq. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz musulmanlar, sayğılı, sevgili vatandaşlarımız! İşte bizler on bir ayıñ sultanı olan Ramazan ayına qavuştıq. Şükürler olsun Mevlamıza. Elbette ki, bizlerden evveller, evvel gelenlere farz qılındığı kibi, bizlere de Ramazan ayı farz qılınmıştır. Er kes elinden gelen, küçü yeten yediden yetmişe Ramazan ayında orazamızı her yıl tuttuğumuz kibi bu yıl da aynısını yapacaq, ibadetimiz yapacaqtırıq. Amma tek bir ögümüzdeki olan, bizlere bugün bütün dünyadaki qoyulan, dünyaya qoyulan şart olan koronavirus dedigimiz bir hastalıq meselesinden, elbette ki, bizler bugün Alınan qarara, devletiñ aldığı qararına çıqmaq yasaq olan qarar bizler içün de qarardır. Qırımtatar halqı elbette ki her bir şeye emiyet vermez. Ehmalcılıq etmek gerekmey. Mutlaqa riayet etmemiz gerekir, çünki o mesele çoq ciddiy meseledir. Söylemek istedigim, neden bundan başladığımız, çünki teravih namazları qılınmayacaq, iftarlarımız qılınmayacaq, elbette ki, ne qadar da ökünç, ne qadar da istesek, geçmişteki kibi burada yüzlerce, yüzlerce insanlarla birlikte iftar etmek çoq zevk, çoq bereket, çoq ibadetimizin qabul olunacaq bir camilerimizdedir. Amma, maalesef, alınan qarar bizler içün de qarardır. Onıñ içün ehmal etmeyeceksiñiz, evleriñizde oturacaqsıñız, teraviyleriñiz, iftarlarıñız eviñizde yapacaqsıñız. İnşallah, bu on bir ayıñ sultanı Ramazan ayı bizler içün hayırlı, bereketli olacaqtır. Çünki af, mağfiret, bağışlamaq bizler içün bu mubarek bir aydır. Bol-bol dua etecegik. Ramazan ayı bütün bu hastalıqlardan qutulmaq içün bizlere nasip eylesin, qısmet eylesin. Ramazan ayımız bütün evlerimize, ailelerimize hayırlı bereketler, hastalıqlardan, borçlarımızdan qutulmaq ve af etilmemize bizlere nasip eylesin. İnşallah, Ramazan bayramımıza Allah bütün bu şeylerden bizi qurtarır ve Ramazan bayramımızı isterik ki, bol-bol dua etmiz, birlik-beraberlikte Bayram namazımızı birlikte qılmaya Allah bizlere nasip eylesin. Sağ oluñız, kendiñize güzel baqıñız, ehmal etmeñiz, inşallah bundan da qutulurıq diye ümütimiz çoq büyüktir. Sağ oluñız, var oluñız. Çoq sağ oluñız, deymiz biz de, aytqanlarıñız olsun, yani Alla qabul etsin. Biz de bu sözlerge qoşulamız, elbette ki, ve ümüt etemiz, yani Ramazan ayını keçirgen soñ bayram namazları da bizim camilerimizniñ qapıları açılır ve biz namazlarnı camilerimizde qılarmız diye. İşte, sayğılı seyircilerimiz, bu eñ müim, yani sualge biz şimdi keçemiz. Raim oca, aslında bizim seyircilerimizni bir ay endi mına karantin sebebinden evde oturalar ve insanlarımız meraqlanalar, yani ne içün biz cuma namazlarına qatılıp olamaymız diye, o qadar da tehlikelimi diye böyle sualler kele bizim studiyamızğa. İşte, Müftiyatnıñ alğan qararı. Bağışlar, sualge cevap berilmezden ögüne bizde daa bir bağımız bar, telefon bağımız, onı qabul eteyik de, soñ devam etermiz, Alla qısmet etse. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Raim ocağa bir sualim bar edi. Buyurıñız. Bu, mına bu üç kün başında, üç kün ortasında, üç kün soñunda oraza tutmaqnı Maña balalarım o mümkün tügül, dedi, amma men hastamam, bir ay tolu tutalmayman. Yani siz soraysıñız, mümkünmi sizge tek bir qısmını tutıp da, başqa qısmını tutmamağa, yani. Faydası yoqtur, anay, onıñ, o bolmay dep maña ağzımı açırdılar. Men şonı bilecekmem, bir savabı barmı onıñ? Mına üç kün Özbekistanda bizde tuta ediler o yaqta. Añladıq. Çoq sağ oluñız sualiñiz içün. Raim oca, buyurıñız. Endi, tabi, demek ki, balaları pek qasvetlengeni içün böyle bir mesele yaptılar. Aslında baqqanımız vaqıt, oraza tutmaq, aytqanım kibi, işte, aqıllı olmaq, musulman olmaq, bunıñ yanında bülük çağına, yani pişkenlik çağına erişmek kerek. Amma kim orazanı tutıp olamaz degen şeyge de men qısqaca cevap bergen edim. Kimdir onlar? Yani kim hasta olsa ve kim yolcu olsa. Aslında Quran-ı Kerimde, Baqara suresinde yañlış hatırlamasam, Velev kâne merizan ev alâ seferin dep keçe. Yani siz eger hasta olsañız ya da bir yolcu olsañız, o zaman iddehu fi eyâmin uhar dep keçe, yani o zaman onları başqa künlerde tutarsıñız dep aytıla. Endi men soramadım yaşıñız ne olğanını. Bu meselede bir şeyni yahşı bir şekilde añlamaq kerek. Eger doktorlar bizlerge aytsalar ki, siz oraza tutıp olamaysıñız, bu sizge sağlığıñızğa zararlıdır, bu siziñ yaşamıñızğa zararlıdır dep dese, o zaman musulman adam oraza tutmaması kerek. Yani bilem, tabi endi alıştıq biz, Ramazan ayı kele, balaban savabı bar, bilemiz bunı, tutmaq kerekmiz, yani tutmağa tırışalar qartlarımız hususan, amma bir şeyni unutmañız, mına Müfti beyniñ de çıqışı bu meselede oldu, dinimiz boyunca eñ müim şeylerden birincisi tabi ki insannıñ canıdır, sağlığıdır, Onıñ içün mında Allahu Teala özü bizge izin bere, eger hasta olsañız, o zaman tutmañız, dep buyura. Ne yapacaqmız, hasta olğan adam alıp da, ondan soñra sağlığı Allahu Teala berse, o vaqıt onları tutar. Amma şu, eger tutıp olamacaq olsa bile, alıp da işte fidye olğan aqçasını her kün içün berecek, yani onı töleycek. Şu anda bizde müftiyatta o da 250 kümüş dep belirlendi, bunı da açıqça mından aytayım. O şekilde, tabi ki, o borcdan qurtula bilesiñiz. Eger, yoq, o qadar aqçam da yoq, fuqarem degen adam olsa, Allahu Tealâğa dua etsin ki, inşallah Allahu Tealâ onı da o şekilde qabul eter. Yani hasta olğan adam özüni pek zorlamasın. Bir, bazı hastalıqlar bar, onıñ içün doktorğa sormaq kerek, ihtisas, böyle yahşı doktorlarğa, musulman doktorlarğa soramaq kerek. Nedir o? Bazı hastalıqlar bar ki, meselâ, deyler ki, işte, ne bileyim, işte, bir iynenen alma, alsa, özüni yahşı is ete ve oraza tuta bile, meselâ, şeker hastaları ve tutmaq isteyler. Eger çaresi barsa, işte, bu iyne, ni alıp da imsaqtan ve ondan soñra iftardan soñ almağa çaresi barsa, pek güzel, hiç bir şey, sıqıntısı yoq. Bunıñ yanında da eger, yoq, onı yapıp olamayım, mutlaqa, işte, kün boyunda onı almaq kerek, dese, o vaqıt, tabiy ki, onı ne yapa? O şekilde keçire bile, yani oğa da bir cevaz, oğa da bir fetva bar. Siziñ durumıñızda endi, bu apayıñ durumına biz keçeyik, endi açıqça aytayıq, eger varsa öyle bir çareñiz, tabiy ki, bir-eki kün tutmağa, onı baqmaq kerek, doktorlar ne ayta? Yani kerçekten, eger doktorlar. Yoq, kerekmey, bu pek tehlükelidir seniñ içün deseler, özüñizni zorlamağa kerekmey. Allahu Teala bizim er halımıznı daha yahşı bile, er şeyni niyetke köre bere degen dayın. Bilesizmi, sizge böyle qısqa bir şekilde bir şey aytayım. Meselâ, şimdi bu meselenen alâqalı, bir tek Ramazannen alâqalı bazı sualler kelmey, bazıda bu hacnen alâqalı kete sualler, soraylar ki, ya bu yıl olacaqmı, olmaycaqmı? Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir uyğulaması bar, o er yıl alıp da hacğa böyle niyetlene edi. Ne içün? Çünki barıp olmasa bile, Allahu Teala o niyetten sebep oğa o sevapları bere edi. Onıñ içün siz de niyetleniñiz degen dayın, yani endi hastalıq olğandan soñ özüñizni zorlamañız, İnşallah Allahu Teala er halini bizden de daha yahşı bere, bile ve eñ güzel sevaplarnı sizge bersin inşallah Allahu Teala ki sizge de sağlıq bersin, kerçekten uzun ömürler bersin inşallah. Amin. Yani küçümiz yetkeni qadar tutacaqmız, küçümiz yetkeninden tış endi öz elimizden özümizni telükege atmaycaq. Atmaycaqmız. Allahu Teala Quran-ı Kerimde ayta, mına bütün bu meselenen alâqalı da bazı sualler, siziñ sualiñizge qaytqanımız vaqıt, Yani, Allahu Teala Quran-ı Kerimde açıqça bizge ayta, Ve lâ tilqu enfusakum bieydikum ilâ tehlike, yani siz öz qoluñıznen özleriñizni, canlarıñıznı alıp da tehlükege atmañız, dep buyura. Bunıñ yanında Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge baqamız vaqıt, böyle bir hastalıq çıqqanı vaqıt, işte, camige kelmemeni, o da aslında sünnetke bağlı bir mesele. Bunıñ yanında bir yerde hastalıq çıqtımı, anda barmañız, anda olsañız, andan çıqmañız degen Bir taray bile karantinen alâqalı Hazreti Peyğamberimizniñ ve Karantin birinci musulmanlardan çıqtı. Sahabelerge baqamız vaqıt da, meselâ, Hazreti Ömerniñ mında balaban bir uyğulamaları bar. Onlar episi bizim dinimizde bar. Bu meseleler, yani, birisiniñ öz aqlına çıqarğanı mesele yoq. Şu andaki durum belli. Müfti bey açıqça, güzel bir şekilde onı mına şimdi açıqladı, ayttı ve biz de pek muqayt olacaqmız. Bütün aytılğan şeylerge, tabiy ki, riayet etecekmiz. Musulman adam Bilecek ki, bizim birinci vazifemiz, tabi ki, hem özümiz canımız, em de başqasınıñ canını qurtarmaq. Böyle bir durum bar ki, hiç kimsege, ne özümizni, ne başqaları tehlüge atmayıq. Niyetimiz temiz, yani er şey Allahtandır. Bu halge keldik, endi bu alğa köre areket etmek kerekmiz. İnşallah, Allahu Teala eñ güzel şekilde de bizge qarşılığını bersin. İnşallah. Raim oca, añlağanımızğa köre, bu yıl, yani teravih namazları qılınmayacaq camilerimizde ve böyle cemaattan iftarlar da keçirilmeycek. Amma bizim insanlar, bazı insanlarımız böyle bir teklifte bulundılar, yani studiyamızğa telefon açıp, dediler ki, yani keliñiz, Millet telekanalında, yani böyle canlı bir şekilde imam teravih namazını ya da cuma namazlarını keçirsin, qıldırsın, biz de evlerimizde Qırım musulmanları, yani evde oturıp, onı seyir etip, namazımıznı qılarıq diye. İşte, bu ne qadar doğru ve uyğun bir şeydir. Endi baqğanımız vaqıt biz er keske tekrarlayım, er keske aytamız, biz hanefimiz. Hanefi mezhebi boyunca işte namaznıñ qılınması içün bazı şartları bar. Onlarda imamlıq degen şey, imamlığın da şartları bar. Bu şartlarğa baqğanımız vaqıt, tabiy ki, imamnen cemaat, men qısqa bir şekilde keçeyim, bir yerde olması kerek. Yani aralarında baqğanımız vaqıt bir mesafe bar, eñ ziyade bir yol qadar bir uzunluğı olğan, yani nesi keñligi olğan bir mesafe, işte ondan ziyade olğandan soñ o asıl da saymay. Hanefi mezhebi boyunca bu şekilde alıp televizorden olsun, internetten olsun alıp namaz keçirmek meselesi sayılmay. Ki, mında bizde baqğanımız vaqıt, tabi ki, müftiyatımız bar, onıñ qararı bar, işte devletniñ qararı bar. Bunlar pek müim bir şey. Onıñ içün şu anda baqğanımız vaqıt, teravihke baqğanımız vaqıt nedir? Kene de bir sünnet namazdır. Sünnet namazı olğanı içün, yani cuma namazı bu qadar farz olğan bir namaz bile alıp da şu anda qılınmağanına köre ki, bu dos-doğru, din boyunca da doğru, yani bütün dünya aynı şekilde yapa, teravih namazınıñ qılınmamasında Pek ziyade, yani baqan vaqıt aynı şey ola, yani sünnet olğanı içün bir sıqıntı yoq, ki teravih namazını, mında açıqça aytayım, mına İzzet ağamız da telefon açtı, oğa da selâm olsun, bizim içün pek müim bu vaqıtlar, bekim baqamız vaqıt, böyle eñ qıyın Ramazan kibi közümizge körüne bilir, amma maña sorasañız, pek böyle hayırlı bir Ramazan da aytma mümkün. Ne içün? Çünki endi insan öz evinde, normalde mına bugün aqşam ne yapacaq ediler bizim cemaat, er kes niyeti o edi, Eski vaqıtlarda kelecek camige yatsı namazından soñ ep beraber teravihke turacaqlar, imam anda oquyacaq, er kes arqada turacaq. Şimdi durum endi farqlı. Endi bu adam evine kelecek ve evinde deycektir ki, baba, teravih namazı qılayıq, o da turacaq. Em bala-çağağa da pek balaban bir misal olacaq, em özüne de pek balaban müimlik olacaq. Ne içün? Çünki, mına, İzzet ağamız olsun, özüni baqacaq, ne qadar ögrendi, ne qadar ögrenmedik, neni bile, neni bilmey, 20 rekât namaz qılmağa kerek, endi 20 rekâtqa sureler yetemi, yetmey, yetmese bile, alıp qaytarsın, hiç bir sıqıntısı yoq bu taraftan baqqanıñız vaqıt. Amma özüni keliştirmege, öz noqsanlıqlarını körmege ve daa güzel bir şeyler yapmağa, tabi ki, çare olur. Men Onıñ içün o hadisten başladım, men onı bitirmedim. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, Ramazan ayı kelgeni vaqıt bütün cennet qapıları açılır, cehennem qapıları qapanır ve şeytanlar zincirge vurulur, degen bir laf. Nedir, ne içün ayttım onı? Çünki, ağalarım, mına şimdiki vaqıt Ramazan ayı, on bir ayın sultanı, Müfti bey de ayttı, Kerçekten pek bereketli bir vaqıt ve şu anda, şu anda bütün qapılar qapansa da, magazin qapıları qapansa, camiler de qapalı kibi körünse, er taraf qapansa da, biliñiz ki, şu anda cennet qapıları açıq, onıñ içün qolumızdan kelgeni er işni yapayıq ki, o cennet qapılarğa kirmege. Raim ocam, daa bir telefon bağımız bar, onı da qabul eteyik. Buyurıñız. Buyurıñız. Selâm aleyküm studiya. Aleyküm selâm. Aqşam şer aqşam şerifleriñiz mübarek olsun. Em de bugün mına mübarek Arife künü cümleñizge hayırlı ve mübarek olsun. Bütün studiyamızğa Bütün bizim qoşqanlarğa, aqşamdan kelip çalışqanlarğa, bizler içün iş körsetken insanlarğa epsine hayırlı, mübarek Arife künü olsun. Qısmet etse yarın Ramazannı birinci künü de orazalar tutıp, bir ay ibadetlerimizin etip, namazlarımızın qılıp, inşalla, hayırlı bayramlarğa da, camige barıp qılğan namazlarğa da yetişermiz. Bu künler de keçip keter dep belliyim. Bek de ğururım mına, kördim reklamada Zenife hanım, Tair bey, Raim oca, epiñizge büyükten-büyük teşekkürler bildirem. Qısqa-qısqa suallerin eşittim. Sağ oluñız, bar oluñız. Suallerimiz olsa kene sizge qoşularmız. Allah sizden razı olsun. Aqşam şerifleriñiz mübarek olsun. Ramazannı arfesine yetip, sizlerin davet etmek qısmet etsin mağa da. Amin inşallah. Qoşkeldiden Meliya apteñiz. Çoq sağ oluñız, Meliya apte. Asılda tanıdıq sizni, birinci cümleden de tanıdıq. Çoq sağ oluñız, aytqanlarıñız olsun, Alla qabul etsin deymiz siziñ tilekleriñizni ve dualarıñıznı. İşte, Raim ocam, buyurıñ. Bağışlarsız, men devam ettirecek edim. Teravihler aqqında ayttıñız. Yani, şu yerde ev, er kes evinde yapar, özüni teşkerip baqar, İzzet ağalar kibi, yani talebeler özüni bir teşkerip baqar dediñiz. Ebet, olar da boşanmasın şu vaqıt, büyük bir çare özüni yetiştirmege, Qurannı ögrenmege, ebet. Amma böyle daa bir mesele, yani sünnet namazı dediñiz, evde qılınması da olur dep, bilgenimizge köre, aslı evelden, başından evde de qılına edi, yani teravih namazlar tek evde qılına edi. Soñ Ümer radiyallahu anhtan başlap cemaatnen qılınıp başladı, bilgenime köre, öyle. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem teravih namazlarını bir qaç kere cemaatnen beraber qıldırğan edi. Bir qaç kere qıldırğan edi, ondan soñra baqtı ki, cemaat pek balaban bir istek köstere, pek arzusı bar onı qılmağa, ondan soñra bir keresinde camige kelmedi. Cemaat bekledi, sabah oğa soradılar Hazreti Peyğamberge sallallahu aleyhi ve sellemge, Ya Resulallah, ne içün sen kelmediñ dep. O da dedi ki, sizlerge farz olur dep qorqtım, çünki siz pek balaban bir istek kösterdiñiz, onıñ içün evleriñizde qılın degen mesele oldı. Ondan soñra, tabiy, ta Hazreti Ömer radiyallahu anh vaqtında Hazreti Ömer keldi camige, baqsa er kes tek başına, öz başına namazlarını, teravih namazlarını qıla. O dedi ki, bir imamın arqasında Amr bin Utbe, yañlış hatırlamasam, Allah ondan razı olsun, onıñ arqasında er kesni topladı ve dedi ki, namaznı qılıñız. Ve o vaqıt birinci kere o şekilde beraber cemaatnen qılındı ve ondan soñra er vaqıt o şekilde qılındı, 20 rekât şeklinde. Ki, hani er er şeyge böyle aytalar ya, işte, er şeyge ya yañılıqtır, bu olmaz degen adamlar. O vaqıtlarda da çıqıp da bazıları Hazreti Ömerge ayttılar, bu da yañılıqtır, bir bidattır dep aytqanları bir lafı olğan edi. Hazreti Ömer, ya bu güzel bir yañılıqtır dep olarğa cevap berdi ve Hazreti Ali de, Allah ondan razı olsun, degen edi Hazreti Ömerge, öyle bir rivayet keçe, dey ki, nasıl ki sen bunı teşkil etken olsañ, aynı şekilde de Allahu Teala seniñ yatqan yeriñ nurlandırsın dep aytqan edi. Yani bu sadece Hazreti Ömerniñ degil, bunıñ yanında da bütün o vaqıt yaşağan sahibelerniñ ve Hazreti Aliniñ de bir aslında böyle baqamız vaqıt içtihadı ve aslında tertibidir. Bunları yaptılar, öz başlarına yapqanları yoq. Bunlar alıp da Hazreti Peyğamberniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ sünnetine bağlı şey. Onıñ içün bizim camide cemaatnen beraber qılğanımız namazlar, bunlar Hazreti Peyğamberniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ sünnetidir. Çoq sağ oluñız. Daa bir telefon bağımız bar, keliñiz onı da qabul eteyik. Buyurıñız. Alo, buyurıñız. Alo, meraba. Biz sizlerni diñleymiz. Alo. Buyurıñız, studiyamızdasıñız. Dobrıy veçer. Dobrıy veçer. Salam aleykum. Aleykum selâm. Я бы хотел поздравить всех с этим месяцем Рамадан, весь братский крымский народ. Дай Аллах, чтобы ваш пост был принят. Спасибо большое. Allah razı olsun. Пусть все ваши намазы, все ваши молитвы будут приняты. Мира вам и благословения Всевышнего Аллаха. Salam aleyküm. Aleyküm selâm. A, qaydan sorasañız? Спасибо большое. Также и вас хотим поздравить и пожелать того же, чтобы и Всевышний воздал и вам за все ваши деяния, и, конечно, как вам, то есть так и как нам, так и вам, да, что вы пожелали нам, так и желаем и вам того же. Пусть Аллах будет всеми доволен, и пусть Аллах Тааля позволит в этот месяц максимально использовать его и получить, как говорится, довольствие Аллаха. Añlağanımızğa köre, bizlerni tek qırımtatarlar, tek musulmanlar degil, başqa milletler, başqa halqlar da baqa. Qaydan olğanı, qaydan olğanını ögrenmedik, amma Pek yahşı olur edi. Telefon aça. Raim oca, şimdi ise mına bu Ramazan ayı, yani bugün Arfe, yarın Ramazannıñ birinci künü, böyle ilân etildi, yani böyle belgilendi endi. Amma bazı insanlar, yani aytalar ki, aynı körmegenden, yani Ramazan ayı başlamaz diye. Yani bu da büyük bir sual, yani yarın Ramazannıñ birinci künümi ya da bugünmi Ramazannıñ birinci künü, böyle tartışmalar da bazı vaqıtları çıqa, işte bunı da Men ayttım, kerçek baqğanımız vaqıt, mına Tair ocanen de bir-eki laf etken edik bu meselede. Dün gece bayağı bir bunen oğraştım. Bugün programğa çıqtım, endi arefe olğanı içün, endi Ramazan olğanı içün qavğa, şamata meselesini çıqarmaq istemeysiñ, amma kerçekten mına şu virus nasıl ki insanları yandıra, aynı şekilde de bazı viruslar bizlerni yandıra degen mesele. Endi o meselede maña da telefon açtılar. Em tünevin telefon açtı adamlar, em bugün telefon açtılar. Yani başları qarıştı, ne içün? Bir taqvim çıqqan, anda 23-ünde Ramazannıñ başı olacaq degen şeyni çıqarğanlar. Bir de bizim işte müftiyatımıznıñ basqanı anda dos-doğru bir şekilde 24-ünde olacaq dep öyle bir laf çıqtı. E, tabiy, bu aynen alâqalı bazı meseleler bar. Bunıñ yanında men er vaqıt aytam, bugüne-bugün biz 21-nci asırda yaşaymız. Yani kerçekten ilim olsun, başqa mesele olsun pek yahşı bir şekilde ögge keldi. Biz bugüne-bugün hiç birimiz namaznı, bilesiñiz, küneşke köre yapıla, amma hiç kimse alıp da küneşke baqmay. Saatımız bar, taqvimimiz bar. Yıl boyunca biz taqvime köre areket yapamız. Ramazan kelgeni vaqıt er kes başlay öz aqlına köre bir areket yapmağa. Men deyim ki, mına şu anda, mına qaydan telefon açqanlarını bilmeyim, amma alıp da işte Rusiyadan telefon açqan olsalar, bu Alıp da kuzey, şimal taraflarında olğan adamlar da şu anda anda ne deyler, kün deyler, polârnıy den lafı bar, işte uz-uzun bir kün. Otursınlar o zaman aynı anda beklesinler. Men oña lafım yoq. Kerçekten Ramazan ayı ayğa köre yapıla. Amma bunıñ yanında em esaplaması, em de bunıñ yanında bugüne bugün biz er şeyni güzel bir şekilde baqa bilemiz, Qırımda ne vaqıt körünecek dep, bunı müftiyatımız güzel bir şekilde baqa, Kerçekten dinge köre, Quranğa köre, Sünnetke köre bütün hesaplarnı qoşıp, on haberini bere. Amma alıp da birisi 23 dep yazğandan soñ, adamların başı qarışa ve ondan soñra o kün alıp da Ramazan orazasını tutacaq olsa, açıqça aytam, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, nasıl ki, mına bugün aslında cuma aqşamı, sünnet boyunca biz bu kün sünnet orazasını tutmaq kerekmiz. Amma sünnet orazası Ramazandan evel tutulmaz. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne ayta? Ramazannı orazanen qarşılamañız, dey. Yani, ne demek bu? Yani, yarın Ramazan olacaq, men bugün oraza tutmağa çarem yoq. Yani, bu doğru degil. Peyğamberimiz dey ki, bu doğru degildir, dep ayta. Onıñ içün, yani, bugün endi baqamız vaqıt, mına şimdi Ramazan ayı başlandı. Kerçekten baqañız vaqıt endi ay da körünecek. Bu bütün dünyada aynı şekilde. Biz de bunı bile edik, bizim taqvimimizde zaten bu yaza edi. Bunı er kes kördi. Hiç kimseni kimse fitne çıqarmasın, kimseniñ başını şaşırtmasın bu meselede. Bu pek yañlış bir durum ve kerçekten Allah'ın qatında nasıl hesap berecekler bu yapqanlar iş. İnsanlarğa da aytam, mında bizde Qırımda bir tane diniy idaremiz bar, mına Müfti beyimiz bar, er şey böyle hesapqa ve aqılğa köre yapıla, çünki onıñ hesabını da biz de berecekmiz. Onıñ içün alıp da hiç kimse siziñ aqlıñızı qarıştırmasın. İşte diniy idareniñ aytqanı qararlarğa köre, aytqanı fetvalarına köre siz hareket etseñiz, İnşallah, hiç bir vaqıt böyle şaşmazsıñız degen mesele bar. Onıñ içün şu anda er kes rahat olsun, bu sadece mında Qırımda degil, er vaqıt qavğa çıqa edi, işte Türkiye olsun, Saudiya Arabistan olsun, böyle onların arasında böyle bir qavğa çıqa edi. Bu yıl, Allağa şükür, er taraf qabul etti. Yani tünevin şaban ayınıñ 29-ncı künü edi, bugün otuzıncı künü. Tünevin ay körülmese de, işte kim öyle imsaq yazğan olsa, öyle kalendar yazğan, taqvim yazğan olsa, onlar deyler ki, a, işte yirmi dördü dep şimdi onı avuştırmağa tırışalar. Yani kerçekten Ramazan ayı, işte bizim taqvimlerde, bizim imsaqlarda yazğanı kibi, yani bugün başlana, yani yirmi dördünde biz endi yarın orazanı tutqan olacaqmız. Yani bu gece niyetlenip, inşallah bugün arefe, Yatsı namazından soñ evlerimizde teravih namazlarımızı qılacaqmız. Ondan soñ da alıp, işte, saat baqamız vaqıt, yañlış hatırlamasam, saat dörtni altı keçkende, işte, saat dört men deyim onı, ezan oqunacaq, işte, o vaqıtqa qadar biz endi ağızlarımızı qapatıp, Ramazanğa birinci kününe niyetlenecekmiz, inşallah. Böyle bir mesele. Tabi, her ne qadar aytsaq da, bir şey bar mında, Yani bunı er taraftan qullanalar. Yañlış bu mesele. Kerçekten Ramazannı biz bir quvançnen, Ramazannı bir bayramnen biz qarşılamaq isteymiz, qavğanen, şamatanen degil. Nasıl ki bir bala doğğan künü beklegeni vaqıt quvanğanı kibi, nasıl ki bir adam ümüt etkeni, istegeni bir şeyge qavuşqanı vaqıt pek quvanğanı kibi, biz de Ramazanğa qavuşqanımız vaqıt quvanmaq kerekmiş. Şeytanlar bile zincirge vurula, adam öz nefsinen beraber qala degen dayın ve Kerçekten de bu ayda o qadar bir bereketli ay ki, o qadar çoq sevaplar bere ki, Allahu Taalânıñ qudsiy bir hadiste bildirgeni kibi, er şeyin bir sevabı bar, lâkin Ramazan orazasınıñ sevabını men berecem, onıñ qarşılığını men berecem, mukâfatını ben berecem degen laf bar, yani onı açıqlamay. Allahu Taalânıñ rahmeti pek balaban degende, demek ki, o qadar balaban bir qıymeti bar bu ayların, bu künlerin. Onıñ içün biz bu künlerni Bu aynı insanlarğa ve musulmanlarğa yaraşacaq bir şekilde keçireyik. Allahu Teala, mına, inşallah er kes niyetlenecek, tutacağımız orazalar qabul ve mabul eylesin, inşallah. Allahu Teala cümlemizni fitnelerden, yañlış bazı hareketlerden cümlemizni qurtarsın, cümlemizge birlik, beraberlik nasip eylesin. Böyle baqsaq, bu ay biz içün özümizni daa tenqit etmek içün de büyük bir fırsat olıp çıqa, çünki şeytanlar zencirlerge qapanacaq dediñiz. Demek, şeytanlar zencirlerge qapansa, yani insanğa kimse fısıldamasa, onıñ, demek, o qadar nefsi endi ögge ketken, yani sıñırlardan çıqqan ki, endi şeytan olmasa da bile, insan o qadar endi yamanlıqqa keçe, aslı duymay farqını Ramazandan ve Ramazandan tış vaqıttan, yani farqını duymay insan ve nasıl Ondan ögüne olsa, öyle de özüni alıp bara. Amma endi göñüllerimizni biraz kötermek içün, biraz keyfiyetimizni kötermek içün bir şiir de bar ğaliba, e? Ebet, bizim mühbirimiz bu güzel bir şiirni azırladı. İslâm dinimiz, yani adı şiirniñ ve onıñ müellifi Refat ağa Çaylaq, bu şiirni yazğan adamımız. Keliñiz, bu güzel şiirni birlikte diñleyik. Refat Çaylaq, İslâm. İslâm menim işançım em qalqanım, Vucudımda turmay aqqan al qanım. Kün-künden qat-qat artqan imkânım, Sarsılmaz qala kibi imanım. İslâm insaf, İslâm quvet, istidat, İfade, iftihar, kefil em imdat. Ür, baqiy yol, baqiy ömür bağışlav. Eyilikniñ iman barnı alğışlav. İslâm yıldız, İslâm küneş, İslâm baht, İslâm cennet, İslâm paklik, qaviy taht. İslâm musulman temeli, diregi, bu dünyada insanğa eñ keregi. Müellif şiirinde öyle bir güzel sözlerni aytıp keçti ki, yani İslâm yıldız, İslâm küneş dep ayttı. Kerçekten de İslâm dini bu bizim yolumıznı nurlandırğan bir dindir ve kerçekten de bizim ayatımızğa bir yahşılıq kirgizgen, bir nur kirgizgen bir dindir. Ve afsus ki, yani Bu alğa qaldıq, yani anda şu şiiri oqulğanda öyle bir yerler kösterildi, Mekke kösterildi, yani bizim muqaddes yerlerimiz kösterildi. Afsus ki, bugünki künde o yerler qapalı, anda barıp olamaymız, amma kene de çoqça Allahu Tealâğa dua etmemiz kerek, Allahu Tealâğa yalvarmamız kerek ki, Allahu Teala bu hastalıqnı bizden alsın, bizge yardımcı olsun, ebet, camilerimizni açıp, kene beraberliknen olmağa epimizge nasip eylesin. Ve tamam şimdi Ramazan ayı öyle bir ay ki, bizge büyük bir fırsat berile, Allahu Teala bütün dualarnı qabul ete, ibadetlerniñ qat-qat, yani sevaplarını bere. Onıñ içün dualarımıznı qaldırmayıq ve çoqça dualarımıznı yapıp, şu Hastalıq bizden ketmesini ve, elbette, Allahu Teala eñ bereketli şekilde bu ay keçmesini nasip eylesin. Amma, Tair oca, bilemiz ki, yani bütün dünya bugünki künde bu hastalıqtan, yani küreşmekte, amma aslında er bir şeyde bir hayır vardır deycemiz, çünki em yahşılıq, em yamanlıq başımızğa kelgen şeyler, er şey Allahtandır. Ve keliñiz, bu bugünki künde bu olğan vaziyetten, yani faydalanıp, kerçekten de ailelerimizde birleşip bu mübarek Ramazan ayını birlikte keçireyik. Aslında böyle bizim programmamıznıñ devamında sizge teklif etmege isteymiz, sayğılı seyircilerimiz, yani bir ay devamında siziñle beraberlikte biz olacamız ve keliñiz bu bir ay içerisinde sizden güzel bir böyle fotoresimlerni biz qabul etmege ister edik. Böyle şiar tibinde, yani Ramazan ayı birleştire, Ramazan birleştire, kerçekten de ailelerni, insanlarnı. Siz kendi fotoresimleriñizni bizim elektron poçtamızğa yollaya bilesiñiz. Onıñ adresi, yani yarın, inşalla, ekranlarımızda peyda olacaq ve siz, elbette ki, o yerge em video, em de aileviy böyle fotoresimlerni yollañız ve bizim, yani böyle yayınlarımızğa qoşulıñız. Yani iftar şu ailede, şu qorantada nasıl keçkeni aqqında İftarlar. Bazılar belki videoda yollar, bazılar. İftarlar nasıl keçe, yani siz nasıl Ramazanğa azırlandıñız, balalarıñız, aileñiz, namaz qılınma, Quran oquması bar. Yani işte bu şeylerni elbette biz qabul etermiz, em video şeklinde, em de foto şeklinde telefonlarıñızğa çekip bizim studiyamızğa yollaya bilesiñiz. Yarın, kene de hatırlatam, bizim televizor ekranlarında siz elektron poçtanıñ adresini köre bilesiñiz. Biz onı azırlaycaqmız. Şimdi ise, sayğılı seyircilerimiz, endi vaqıtımız pek az qaldı, Raim oca, keliñiz, siziñ tilekleriñizni alayıq. Yani studiyamızda kene de biz qarşılaşacamız, amma kene de bugünki bu arfe kününde bizim seyircilerimizge aytılacaq şeyleriñiz bardır. Tabi, er keske ne aytacam, tabi, Ramazan başlana, bazıları bekim Ramazan orazasını daa tutmağanlardır. Er vaqıt bir Ne tapıla, sebep işte, çalışam, odır, budır, şu andaki vaqıt daa ziyade er kes evde keçirgeni içün balaban bir fırsattır. Er ne qadar bu hastalıq tabi ki yamandır, Allahu Teala bizlerge, bütün dünyaya aslında onı eñ tez bir vaqıtta ondan qurtulmağa nasip eylesin. Amma madem ki böyle bir fırsat oldı, şu anda evdemiz, er kes Tabiy ki, oraza tutmağa tırışsın. Endi hazırlıq meselesinde men bilesem, er kes magazinlerden er şeyni daha evel aldı bu hastalıqtan sebep. Ve Ramazan degen şey alıp da kerçekten dünyalıq meselelerden uzaqlaşmaq. Endi ister-istemez şu anda evdemiz ve bütün dünyalıqlardan da biz uzaqlaşamız. Endi sadece böyle maddiy degil de, maneviy bir şekilde uzaqlaşmağa er keske tileyim. Ramazan ayıñız eñ güzel bir şekilde keçsin, inşallah. Hazreti Peyğamberniñ aytqanı kibi, em iftar sofrasında, em de Allah qatında bayram etiñiz. Er keske eñ müim olğan şey, qattı bir iman ve qattı bir sağlıq tilemek isteyim. Mına şu andaki vaqıtta, tabiy ki, sağlıq meselesi pek müim dep bilem. Ebet. Amin. Allahu Teala epimizge ebet yardımcı olsun. Raim ocanıñ sözlerine qoşulam ve epimizge yahşı şekilde bütün bu durumdan, bu aldan çıqmağa nasip eylesin. Şimdi, afsus ki, vaqtımız endi yavaş-yavaş soñuna yaqınlaşa ve sizlernen sağlıqlaşmağa vaqtımız da kele. Onıñ içün, sayğılı dostlarım, teleseyirciler, Bu aynı beraber keçireyik, bu aynı eñ bereketli şekilde keçireyik ve, elbette, bu ay bizni daa çoq birleştirgen bir ay olsun ve iç bir astalıq, iç bir al bizge keder etmesin, iç bir al bizge şu yolumıznı tosmasın. Allahu Teala epimizge yardımcı olsun. Elbette, sayğılı seyircilerimiz, işte yarın kene de bu yerde, bu studiyada biz sizlernen selâmlaşacamız, sizlerge güzel yayınlarnı azırlaycamız. Unutmañız, saat on doquznı 45 daqqa keçkende bu studiyada körüşemiz. Kene de men ve Tair ocamız ep siziñle beraberlikte ve ocalarımıznen sizni meraqlandırğan suallerge cevaplarnı bermege tırışacamız. Körüşmek üzere. Sağlıqnen qalıñız.